Country people, no be small thing. Imagine a whole big family like this. Na im one person just enter like this, eh? E come turn them upside down. E come kpai their pikin. Hey, my people, Mr. Obasi wife, eh? E don settle down, finish this family to the extent wey come be say Pete Edochie na now e come dey see am say, "Ewe, I was playing, was I playing? Oh, I was playing." Hey, my people, there is some ogbonge secret wey be say Leo Edochie reveal for this very great woto woto wey take place today. Una know say Yul Edochie come dey even dey give him elder brother gbasgbos, the one wey dem dey call Lincoln Edochie, tell am say him go go meet am for Abuja. Say ah, say he no try. He come go tell me the thing wey e be say he wan do. Say who give am the right? Say make he stay away from him wife o. Now say, "Ewe, our actor don forget something. Who you say be your wife?" Hey, oh, as you dey play? Are you playing? Is you playing? Oh, okay, na true too. They say the man dey get sickum sickum every 10 10 minutes. So it's possible. E possible say na the sickum sickum dey make our actor e no dey too dey understand the codings. My people, my people, make una sit down. No be small thing o. Pete Edochie today, he come know say Jesus Christ is Lord. Man wey be say your children dey grow up in harmony, they never wan dey throw blow the way they take throw blow today. Ewe. Anyways, before we go enter the gist, you guys know how we do it here. I want to welcome my amazing people. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs Official or Patience Blog TV on YouTube. If you are watching me on Facebook, thank you so much. Please hit that follow on Patience Blog TV or Patience Blog Official on YouTube. All right. Blogs Official or Patience Blog TV on YouTube. If you're watching on Facebook, please hit that follow button on Patience Blog TV, Patience Blogs, and Patience Blog Backup. Those are the pages I own. My people, my people, I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscriber. God go bless una. My members, I appreciate una. In case you have not joined my members, please join my members. Thank you. Join my membership, please. Thank you so much. Now, let's delve into the cocoa. It is not a small something o. Country people, make una come see wetin person dey do person. Na me get the slang so. I say person dey do person. Come and see what person is doing to persons. Hey, Mr. Obasi wife, they give am chance to blow everything. Mr. Obasi wife come settle down. He come disgwagwa the whole family. Ewe. Some untold secrets came out from the mouth of Leo that I will be telling you guys right away. No be small thing o. I told you guys that Leo said he is going to Yul. My people o, na there na Pete come say, "No, my pikin, abeg." Because like this now, you don reach Enugu. Say, "Abeg, come o, come, come, come. You come to me, come to the house. You cannot stoop so low to do all of this. Come to the house." Na so Leo come say, "Ah, a small boy wey be say na my hand dey for train am, why I dey give am food chop that day? Pikin wey I dey beat with, why I dey give woto woto as a small child? Na him wan come dey talk to me because of one agadi ekwenka, because of one old layer, or because of one agadi wine na baby." Mr. Obasi wife na baby. Snatchy, snatchy na baby. Hey, my people, my people. No be small thing o. Na so Leo respected the father's decision and decided to go meet them there. Yul went there and Leo was there. My people o, na there na Leo come, you know, na the man come para, Come tell am say, who you dey talk to? You no fear, you dey talk to your own elder brother wey dey call Lincoln. Lincoln is only looking for how things will work out for you. He say make Lincoln stay away from his wife matter. Say Lincoln don already make the whole world know say he no dey support juju. Na there, my people, na there we for come hear the big thing wey be say e shock even me o. Na Leo come talk something. Leo say he regret wey he take ever follow Yul go see the families of Judy Austin. Hey, I come say why? Leo say na him follow am go. He say but dem no pay bride price. Say the thing wey happen, him tell Yul say as far say our father is still alive, the man never kpeme. There is no way wey be say me I go come gree make I come go pay bride price for you because me still dey married. If our papa no dey again, according to the Igbo culture, na then I get the full audacity to take help you and follow you go pay for am. He say no come no as you come waka again o when it comes to the payment. My people, my people. Na there na you come provoke say yes, every time I go dey tell you something, you go carry am comot, you go tell Lincoln. Na Deborah come tell am say right now, right away, e no get time wey be say I take ever like that woman wey dey call Juju Austin, the husband baba. The only woman wey be say you allow make dem dey carry waram. Oh my God. Say he no ever like am. Why? Because the woman comot for her own husband house. The woman dey husband house, na you go follow am. Say right now, when the matter don dey go as e come get, say he don already tell you say he don step back. It is not only because of wetin he dey benefit for May Edochie company o. If na for that one you dey reason, no. Because of karma. Leo say even him children dey quarrel say, "Papa, why you even go follow o? Why you follow go?" Na him tell dem say he only follow, he no follow am go pay o. Na there na you wan come dey raise voice for the eldest brother. My people, come and see woto woto in the highest order. People wey dey never give their self woto woto before. You know, you wey be say you dey respect him brother, now come say, no wonder that day wey be say you come post him brother for Insta. He come dey talk am say, "Yes o, this my brother can do anything for me." Okay, now that one be the thing wey you don do for away. Everything go come out. May go sit down dey look, and May must definitely laugh last for this case. My people o, na so the senior brother take get up o, go give you woto woto. Say, "Ah, I dey talk, you dey shout for me. Who born monkey?" My people o, na there you also wan come dey do defense mechanism. You wan follow him brother throw, you know na, say wan follow am throw woto woto. Hey! Na there una legend come say make he come to the center. Hey, wey, see una legend for ground, wo maza. My people o, na that one na im make una legend like this just collect one little woto woto like that wey dey fly dey come from the air. Now say all this would have been prevented. All this wouldn't have happened if the right thing was done. I know that you cannot force a horse to the river. You know, you can force the horse, but you cannot force them to drink water. You can force the horse to the river, but you can't force them to drink water. That we all know very, very well. But there's a way you talk to your child, and you don't want to participate in whatsoever thing they are doing. That alone will send signal to anyone who has ever condemned or say or want to say something about you or about your actions towards these recent shenanigans. My people, my people o. Na there they come begin, they come leave their woto woto wey they do o. The mama come dey holla say, "Hey, because of Judy Austin o," say you no come get himself again. Say because of Judy Austin, you pikin enter underground, you begin dey dance skelewu, skelewu, skelewu. You no gree think of him pikin wey don kpai. My people, they say the mama dey lay, e dey throw away woto woto for Judy Austin, dey lay curse, dey lay curse. I say, "Hey, Judy Austin, eh? You no go fit survive this one, sha o." On the norm, on the norm, eh? Judy Austin, eh? Her own end, e go too go bad o. Maybe by that time, online in-laws fit don forget, but you see, internet never forget. We go bring out everything come out like this. Take dey remind you say we tell you now, abi we no tell you. A woman of the man's youth wey be say na virgin. Na him the man take dey play ball so. Not to talk of you wey be say the man dey, he come dey carry why you for your husband house. When this man go wan boot you, away na from back door, and then go boot you throw away. My people oh, na the papa dey come dey pour water for him body. You know say na old papa now, he don old. They come dey pour water for him body oh, come dey pour water for him body. Na there, na the senior brother come tell you say before you open your eye close am, make you waka comot for the compound right now. Say if not, egbe go gas. Na so you will come talk and say you will come comot for the compound. Now say away. As he resorted to this type of case, the man no longer, you no get respect for even your elder brother again. Yul Edochie. Chai. To the extent you come dey follow your brother dey throw woto woto. Chai. This one don pass, be careful oh. But wetin you dey talk be say, he no wan make e be say anybody dey give you the May Edochie the codings. Say he want to use style to go settle with May so that make e be say the world no go understand. So that he go fit achieve the aim. Na that very part, na e be say Lincoln no want. And Lincoln say, the reason why he dey do am, and he dey always dey come tell you say, na me run this package. I no dey fear you, but monkey. Hey, my people oh, I have never seen a brother like this in my life oh. But then there are some who will even join the brother, carry stick oh. They go go pursue the woman, they go hide self, kolobi the woman, even send am go meet God. They will just come relax. But that Lincoln refuse to do a thing like that. No be small thing oh. This one be the update. They don dey wake Pete Edochie right now. They don carry am enter parlour, but e don wet. They say no be small thing oh. They say they come dey pour am water, make the man for open eye because the man, he collapse. Because some woto woto wey dey fly, dey come wey you and Leo be dey throw. Be wan go, you know, he meet am, but you know, as a old papa now, na the man be take fall for ground. No be small thing oh. All because of Otto, Mr. Obasi Otto. Hey, a whole old layer Otto. Na wow, things dey happen oh. I go leave am here. Make una like, make una share, make una drop una opinions. The brother don reveal that secret for us now. Say he follow you go see the family, but he no follow and pay the bride price. You dey vex say, why are they revealing everything to me? That they should stop bringing it out to me. Hey, I no wan make this video too long. As e dey hot, I go dey drop am. Make una dey like, make una dey share. That's why I say turn on the notification bell, so each time I drop update, you get notified. Thank you all so much for watching. Catch you guys in my next one. It's Patience Blogs. Una bye bye.